Дзӕуджыхъӕуы тох самадтой ӕнӕзакъон рекламӕимӕ. Уыцы хӕс ӕххӕст кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы архитектурӕйы управленийы рекламӕйы хайады кусджытӕ. Рекламон фӕйнӕджытӕ чи сӕвӕры, уыдонӕн ма иу хатт бауайдзӕф кодтой. Загътой сын, цӕмӕй ӕнӕзакъонӕй ныхӕст рекламон нывӕфтыдтӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ фехалой ӕхсӕнадон рӕтты. Специалисттӕ ма иу хатт се ппӕтӕн хъусын кӕнынц, Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕбардӕттӕг гӕххӕттытӕй рекламон фӕйнӕджытӕ чи сфидар кӕны, уыдон закъонхалджытыл нымад сты. Халынц горӕты аивдзинад ӕмӕ зиан хӕссынц муниципалон исбонӕн. Рекламӕ парахат кӕнын кӕй фӕнды, уыдон ӕппӕты фыццаг хъуамӕ сӕ фӕндаг акӕной архитектурӕйы управленийы рекламӕйы хайадыл. Хъуамӕ ацы ран бамбарын кӕной, кӕм ӕмӕ сӕ цавӕр информаци кӕнӕ рекламӕ сфидар кӕнын фӕнды, уый. Адӕмӕй мах корӕн, адӕми адӕмӕн дзорӕн, цӕмӕй еци гъуддаг ма кӕнонцӕ, уой туххӕй ма уобӕл ес штраф, уобӕл мах финсинан нӕ специалисттӕ, рафинсӕнцӕ се гасебӕл дӕр протоколтӕ ӕма ӕгасдӕр бафеддзӕнцӕ штраф.